Meunyoe ngon HP jih tapeugah haba seuluruh donya jih. Peue jak sadong ureueng nyang tadi? Han geutem meujuang jak lét ma geuh, hana tajak sadong-sadong ureueng. Nyang jak sadong, ma pakon ka kasa lôn peugah nyan. Sabab ureueng mandum payah tapeupah. Maté-maté payah peupah bak teungku nyan. Doa payah peupah. Uroe phon nyan meuhana péng teuh meu-2 juta nyan, han jeuet taseumiyueb ma teuh. Ha? Walaupun lôn hana di Aceh, tapi feeling lôn trok. Ureueng Aceh uroe nyoe ma maté payah peupah. Bèe bak kubu payah peupah. Kueh kubu payah peupah. Ma mandum ka payah peupah. Jameun hana adanya. Cukup biadab ka. Teupèk lôn buka mantong rahsia ureueng droeneuh, teupèh ureueng droeneuh sabab. Lôn lakèe meu'ah. Leubeh kureueng neupeumeu'ah lôn, karena memang beutôi ata lôn peugah, dah hana neupeubeutôi, neupeubeutôi keudroe. Ha? 7 uroe meuninggai ma geuh teudong utang treuk. Nyoe ureueng kaya, meutamah makmu, nyoe maté ma, jeuet keu proyek. Sabab imè lé nyoe, imè jih dum di keupala dinas nyoe, keupala dinas jih. Nyoe ureueng gasien meutamah teudong utang. Hana soe bantu. Nyang sidum jahé, nyang sidum zalém ka di Aceh. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Meunyoe jeuet neuteumanyong, bèk lôn peugah haba saja. Tanyong, tanyong, tanyong. Ata lôn peugah nyoe neupeusalah sigoe. Tapi deungon argumentasi nyang tamong lam akal sehat, beuh, ti peusalah that. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah, wajéb lawan keuzaliman sampai bak ureueng chik geutanyoe. Doa payah tabayeue. Jeulaih that lôn peugah. Gèt. Bak Teungku Maju, silakan. Na pertanyaan? Atau seu? Ap Teungku Hana? Oren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayong nak tanyong bacut na. Ya, silakan. Man pansus nyan peue, mahasiswa mantong han jeuet peugöt, masyarakat tokoh-tokoh han jeuet peugöt. Nyoe, nyoe, jeuet lôn jaweueb laju, bah, hana peue-peue. Nyoe lôn pih harôh lôn teurimong, karena na ureueng hana muphom mekanisme di dalam DPR. Nyang teumanyong nyoe Teungku Maju. Na tom deungoe, peue arti lé DPR bak droeneuh? Lôn tanyong balik lé teuka, sabab kadang peue tra geukira, peue tra mahasiswa. Ya, Dewan Perwakilan Rakyat. Kan nyan maksud lôn, nyoe masalah pansus untuk mahasiswa. Hana lôn peugah mahasiswa pansus lôn peugah, deungoe beugöt. Cit tom mi lé. Lôn ulang beuh, lakèe ma. Ilôn lôn pahami ileumèe ureueng geutanyoe. Jadi, ketika sidroe ketua DPR ateueh nan mewakili lembaga perwakilan sipa-i di daerah, DPRA, Dewan Perwakilan Rakyat Aceh, setingkat DPRA nyan setingkat that, tingkat provinsi. Gobnyan nyan kan ketua, jabatannya jabatan politis. Jadi mekanisme jih watèe geupeuteubiet kalimat geuyue peupisah Aceh ngon Jakarta, ngon pusat geupeugah, Aceh ngon pusat. Di sinan meunurot lôn, nyoe kajian ilmiah dan mekanisme. Supaya terbukti nyang geupeugah nyan bèk maén-maén, walaupun lahé ka tateupeue nyan gèt, batén kan cara tauku batén harôh geuparipurna. Arti jih harôh geuhôi banmandum anggota 81 droe anggota DPRA nyang na di Banda Aceh, nyang mewakili dari 24 partai, 18 boh partai nasional, peuet boh partai lokal. Diparipurnakan supaya dibentuk pansus, hana lôn cerita pansus mahasiswa. Mahasiswa lôn yue bentuk Dewan Revolusi, maka deungoe beugöt. Ha, watèe neudeungoe nyan beubeutôi-beutôi khusyuk. Jadi bèk meubalek-balek. Ka deungoe. Nyang lôn yue bentuk berdasarkan peukheun pernyataan ketua DPR supaya tabisa tabuktikan ata nyan harôh diparipurnakan di DPR, dihôi banmandum 81 anggota dewan. Meunyoe pih hana trok, harôh mencapai kuorum. Kuorum ikheun 2/3 dari anggota dewan. Minimal, ha, 71 droe. Ha. Baru dibentuk pansus. Tujuan pansus nyan panitia khusus untuk mengangkat isu, ha, keputusan ketua DPR menyangkut peupisah nyan na mekanisme jih. Di dalam pansus nyan dibahas tentang undang-undang pasal UUPA, pasal 8 ayat 3. Hak bansa Aceh lakèe referendum, lakèe peupisah droe nyan dijamin oleh undang-undang. Maka harôh dibentuk pansus. Ka, nyoe lôn ka lagèe lôn peubeuet aneuk miet keudeh. Padahai deungon tapeugah bacut di jeuet geureka keudroe. Jadi deungon sendiri jih, watèe lheueh teubeuntuk pansus, eunteuk di-voting akan melahirkan manifesto politik. Neuteupeue peue makna manifesto politik? Keputusan politik bansa Aceh yang diwakili oleh DPR untuk lakèe pisah ngon Indonesia. Nyan jalur resmi geukheun. Meunyoe nyan hana ipeugah, berarti ketua DPR cuma dia meulumpoe, dia redam peukara bèk na masalah demo baroesa. Nyoe kan tagiring awak nyang keunan. Seubeutôi jih lôn hanjeuet lôn peugah karena lôn ureueng Aceh Merdeka. Nyoe nyang peugah nyoe seubeutôi jih ketua DPR, peue kheun, ketua-ketua fraksi. Di dalam DPR nyan na fraksi. Fraksi nyan peue dari mandum partai. Padum boh partai bunoe? Partai Nasional 18, partai lokal na enam. Jadi keunan fraksi droe masing-masing. Jadi diduek ilèe awaknyan. Jadi baru melahirkan keputusan politik nyan untuk berhadapan dengan Jakarta. Nyan sifat jih nyang vertikal itu. Meunyoe ureueng droeneuh sama sekali hana muphom politik, ata lôn peugah nyoe ngambang kan. Pakon harus dibentuk Dewan Revolusi Mahasiswa? Karena mahasiswa nyan watèe beugöt demo baroesa, nyan dalam bentuk temporary. Sementara lheueh demo ka bubar. Tayue bentuk keulayi supaya permanen untuk dijaga keputusan ketua DPR, na muphom? Nyoe hana muphom meunyoe ureueng hana jitu'oh politik, peulom politik internasional. Pakon tapeugah nyoe, karena berhadapan dengan situasi multi krisis yang terjadi di Indonesia akibat kekacauan instabilitas. Nyoe hék that nyoe tapeubeuet ata nyan. Maka kan wajar that awak Aceh teunak lôn, karena hana jiteupeue. Ilôn hana beungèh lôn. Kiban teunak hana jiteupeue. Lagèe tapeugah bak aneuk miet nyan bui, nyan bui. Hana jiteupeue jih meusu na trok. Kaki sangat tu tanyoe. Meunyoe ka trok su baru, "Oh, nyan bui, ya bui." "Nyan bui kami na. Ma pane bui na gampông?" Ai ka jeuet keu bui, beureukan ureueng. Nyoe ka lôn ulok. Singkat cerita, Teungku, ketika manifesto politik yang dilahirkan oleh Pansus berdasarkan nyan menjadi lembaran daerah yang harus diteken lé gubernur supaya menjadi keputusan politik secara permanen. Dan mandum ureueng-ureueng nyang na di Aceh kheun stakeholder, pemangku kekuasaan, termasuk alim ulama, organisasi HUDA, MUNA, MPU, mandum bèk lé teungeut. Yue teken nyan. Atau bila watèe di paripurna ataupun watèe bentuk pansus, harus geujak ureueng nyan mewakili masyarakat melalui tokoh, melalui alim ulama, harus diikutsertakan karena nyan keputusan menyangkut keputusan kepentingan nasional Aceh dan untuk tapeugisa nanggroe teuh. Nyan kali peubuet lé Uni Soviet, peucah 16 boh nanggroe sideh. Na Lituania, Latvia, Estonia, Ukraina, Kazakhstan, Azerbaijan. Maka watèe lôn peugah nyoe, lôn hék kumbaca, lôn peugah bak ureueng droeneuh, hana payah lôn baca lé. Ka lôn baca. Meunyoe hana lôn baca, kiban lôn peugah bak ureueng droeneuh. Jadi pakon tapeugöt nyan, supaya pernyataan sidroe ketua DPR nyan bèk ya lip service keunan, bèk mangat bak babah. Bahasa Inggris keu lip service. Ya siliek meulisan teuh ureueng Aceh hanjeuet. Ka 20 thôn di depan yue pakon hana bèrèh, pakon ka ipeubri pernyataan nyan. Nyoe tagiring supaya awaknyan dibuka hati mata, ka kaya raya awaknyan uroe nyoe. Ha, watèe pih merdeka hana merdeka Aceh, seubeutôi jih awaknyan ka sép. Nyang tapeumerdeka uroe nyoe ureueng Aceh nyang ka jibèe jeuet keu lamiet dua. Walaupun ureueng Aceh merdeka hana kaya, geutanyoe hana peureulèe kaya seubeutôi jih. Nyang penting na marwah teuh hana jeuet keu lamiet Jawa, walaupun hana tapajoh bu. Peue pajoh bu nyang pingan meuh, tetapi jih lamiet Jawa. Empat. Uroe nyoe hebat awak Timor Leste. Walaupun pajoh bu lam bruek jih nanggroe droe. Na nanggroe bangga jih. Keupeue ureueng Aceh hebat-hebat Malaya? Peue ikheun lé Melayu ni peue? Beugaya, pai tak kaya. Budak seberang awak. Weh, berdua. Na sakét. Watèe icok idrop ureueng Aceh itiek lam truk, peue kheun lam truk, lam moto ke Rio imigrasi gari. Na meuhi awak droeneuh na marah. Hana marah meuri geutanyoe hana nanggroe kan. Nyoe na soe pike nyoe. Bèk watèe na péng bloe leumo, peurubah leumo 20 boh, peugöt mulod meusausui geude. Aceh merdeka hana soe pike lé. Nyan beuet meuanggo-anggo geude. Ha, kon that-that ureueng jak beuet. Bak beuet inan bak pengajian dum peue keu di Klang, peue keu di rata sagoe Malaya nyan. Hana peugah lé Aceh merdeka. Beungèh lom nyan tapeugah. Nyan watèe mulod undang lom sipa-i awak koh takue ureueng Aceh, ipeuduek bak kursi meusalop. Teungaja lôn peugah beungèh. Sabab ureuëng watée beungéh itamong peundidikan lam utak. Maka jameun teungku geucok peukheun, geucok puréh nyan ataupun awé geukhok bak gaki, bèk teungeut na watée geubaca Fatihah. Watée geupeurunoe beuet. Teuga-ga, na peue-peue jih kan, bèk deungoe pri saja, tateunang hati teuga-ga. Jadi, poin jih beuneuteupeu, bèk na uroe nyoe dipeumeu'en darah dan nyawöng bansa Aceh ateueh keunikmatan ureuëng-ureuëng nyang hana beutôi-beutôi diberjuang di jalan kebenaran. Arti kebenaran, uroe nyoe ka seb teusiksa bansa Aceh ka 80 thon dijajah lé Jawa nyan. Soh bumoe asoe jipeuklong, ureuëng jipoh, ulama jipoh. Nah, tapi mantong na bijéh Aceh nyang seutia ngon Indonesia. Nyan sinan han Itali. Nampak? Ilôn hana lé peugah lé bahasa-bahasa politis bak ureuëng droeneuh. Lôn peugah bahasa kasa, nyan mangat deungoe. Jadi tugaih mahasiswa, karena awak mahasiswa baroesa nyang menjadi motivator kan, ha, lokomotif, ha, penggerak, awaknyan harus dibentuk. Walaupun panitia jih ka bubar. Nampak? Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok. Nyang geukheun pansus nyan di DPR, nyang mekanisme jih. Jadi melahirkan manifesto dan harus diteken lé gubernur, dan gubernur hana jiplueng kepala pemerintahan Aceh. Karena belum ketua partai PA kan. Ha, dan para bekas pejuang tu. Meunyoe nyoe kesempatan nyoe hana icok, berarti beutôi-beutôi ulok-ulok. Meunan lé, tetap semangat dan istiqomah, wajib lawan kezaliman dan wajib merdeka Aceh. Alhamdulillah. Salah dah nyang. Ulôn nyan meunoe bang, ka dua buah. Panitia resolusi mahasiswa, maksud lôn, peue jeuet, peue meucéh mahasiswa ataupun jeuet tokoh-tokoh nyang selain daripada dewan nyan jeuet dibentuk lé ureuëng nyoe. Nyan maksud. Jeuet, jeuet bergabung adoe lakée meu'ah Teungku Burak lôn cok ju lôn rupah mi lakée meu'ah. Sabab nyoe kan tanyoe tadebat nyoe kan beungéh. Nyang droeneuh maksud nyan, pakon jeuet? Man keubeutulan baroesa mahasiswa nyang peugét demo kan, awaknyan nyang bi usulan kan, sampai na tuntutan, na boh tuntutan awaknyan geutamah saboh treuk kan, lé Teungku Fadli. Jadi, meunyoe apabila mahasiswa lalée, jeuet cok aleh lé Aliansi Aceh Melawan. Adapun tokoh-tokoh Aceh pakon jeuet. Hai Teungku Fadli, awak mau meureukam nyoe su droeneuh. Nyoe meutanyong pajan peugét paripurna. Nyoe pakon peugét pansus. Nyoe meukawai awak droeneuh. Dan meunyoe soe nyang lawan droeneuh, nyang ancam droeneuh, peugah bak awak kamoe, kutak bak rueng ni. Sah-sah mantong kan? Iya, meukeunyan nyan bro keu ureuëng Aceh. Peue meucéh mahasiswa deh. Lôn peugah nyoe kan secara jalur, secara mekanisme, karena mahasiswa ka dicok aleh baroesa watée peugét demo nyan. Dan watée yue teken nyan mahasiswa nyang berhadapan dikheun audiens, kheun audiensi jih. Keunan idang aneuk muda sidroe watée teumanyong bak ketua DPR, harôh neujaweueb. Lam watée droeneuh meunyoe lôn peugah nyoe pasti merdeka, keunan ikheun, maka peulak peugah babeh. Ha, jadi, nyoe meumandum geutanyoe lagée lôn peugah haba nyoe kan hanjeuet sigalak-galak lôn. Bahkan lôn peugah bak harôh yue bentuk dewan mahasiswa. Karena awaknyan ka bubar. Ha, supaya pih awak mahasiswa bék lheueh peugét demo pih ka lheueh jih ijak nyang ijak lam umong tusyeh keudroe. Keu hanjeuet. Ha, supaya meunyoe hai tem ya, jicok aleh, soe beurangkat soe mantong jeuet. Ateueh nan keubajikan untuk keumaslahatan bansa Aceh. Pakon jeuet. Cuman nyang mantong mahasiswa item dukung awaknyan. Ayo tajaga mahasiswa nyan, pakon mahasiswa nyan salah saboh komponen bansa Aceh nyang cukup netral awaknyan. Hana memihak keu pemerintah, jih hana memihak keu pejuang. Idong teungoh awaknyan. Nyang geukheun sayap sipil, geukheun civilian, civil society keu lam bahasa Inggris. Nyoe lôn peutrang ata nyoe supaya ureuëng Aceh nyan bék salah raba nah. Seubeutôi nyoe cukup gét keuseumpatan jih. Deungon dipeuteubiet entrepeuregot atau inggop atau boikot pemerintah di Aceh, ka merdeka Aceh nyan. Jadi, tôb dayah-dayah sigoe, treun ureuëng laju saboh nyan. Bi mo ultimatum keu sipa-i. Sibuleuen hana ka peuteupat, hana ka teubiet, awak kamoe, teuntra awak kamoe, meucok awak kamoe. Bila peureulée, ketua partai, keu partai nasional, partai lokal, nyan nyang peutoroh aju ngon teuntra-teuntra sipa-i nyang rayeuk-rayeuk pangkat, "Hai, awak kah bék kawa lé, nyoe gaji kah kubi similiar sapo." Hana peue-peue peugah aju ngon kah. Kamé aneuk-aneuk cuco-cuco keunoe. Walaupun singoh tapeuteupat laén, tapi bék tapeugah habéh lah. Nyoe bahasa kamoe ho kan? Ha, meunan nilai. Tetap semangat dan istiqamah. Wajib lawan kezaliman di Aceh nyan. Aceh wajib merdeka. Ho, Abu Gura, ka teungab. Jeuet neusambong gurée-gurée laén, na teungku, na. Nyoe. Nya. Jeuet, neuk MD siat, boh. Neuk MD siat, neuk moderator siat. Gèt. Neuk bantu jeuet. Gèt. Oke, silakan. Teungku Ratna lé. Lanjut. Gèt, Teungku Ratna jeuet neubuka mic. Meunyoe jeuet daripada rakan-rakan di yup neubantu posting ulang siat dan rakan-rakan nyang ka meuék watèe. Meunyoe jeuet na pertanyaan jadi bah leubeh meutamah ileumèe. Untuk permasalahan Aceh meunyoe jeuet tapeukerucut jadi bèk lagèe bunoe meuulang-ulang, meuulang-ulang masa-masa. Jadi tacok tindakan laju sikap nyang memang nyang meuuntông bagi poin geutanyoe nyang paling fokus nyan untuk masalah kemaslahatan bangsa geutanyoe, yaitu Aceh Merdeka. Nyang laén that hana penting that. Jadi jeuet, Teungku Ratna jeuet buka mic. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka meusagoe, peue nyang ka geupeugah di Teungku Agam meurupakan saboh rujukan keupada geutanyoe nyang memang hana muphom masalah peukara peue nyang meucukôp meunokon. Geutanyoe seukalipun peue mantong, kareuna geutanyoe peue kheun, geutanyoe ureuëng paneuk taloe tima, ya. Jadi, inoe meunan bak lôn nyang keumunan mantong, peue nyang geupeugah ka muphom. Jadi, untuk peue na ruweueng keu ureuëng laén, jadi bèk le that abéh watèe, ya. Meunan Teungku Hanan. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Geuh Hasyim, beurot ayo jeuet bak droeneuh, Geuh Hasyim. Ya, meunyoe bak lôn kan, neuba Barzanzi lé saboh meungai cai pikeran bacut reuk na. Saboh mantong beuh. Neumulai aju lé sigoe. Nyan. Lagak that. Ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi, ya, Teungku Hasyim peugah. Oh, teulingat. Sabi ju, Teungku Ana. Orang sabi. Kau payah talakée bak gurée deh, bagi geudeuh deundeuk. Ah, padahai, padahai ada. Gurée ju. Ka beureh, ka beureh, kamoe setuju. Silakan aju, silakan, silakan. Good. Beuna seulingan cit, hai, lagu reklame. Ya, gurée. Good, gurée, good. Peulom nyan hikayat Perang Sabi jroh that. Minimal tanyoe domé pahala. Good, good. Nanti, good nyan takheun iklan lé nyan, takheun hikayat Perang Sabi. Jadi, meunyoe jeuet neupersiapkan pertanyaan, jadi bah meutamah wawasan bagi geutanyoe mandum-mandum. Jadi nyang na yub pih meunyoe memang na meuneuk tanyong bak gurée, neurequest, jadi teugantung ngon rakan nyang na di ateueh nyan. Good, izin lôn kheun hikayat Perang Sabi. Subhanallah wahdahu wa bihamdihi, khaliqul badri wal laili azza wa jalla. Ulôn puja sidroe Po, syukur keu Rabbi ya aini, keu kamoe neubri beusuci Aceh mulia. Tajak prang musoh beuruntoh dum cit Nabi nyang meu-ungki keu Rabbi keu Po nyang Esa. Meusoh han tem prang sinan malam, ceulaka tuboh rugoe roh, syeuruga tan roh rugoe roh, balah nuraka. Subhanallah wahdahu wa bihamdihi, khaliqul badri wal laili azza wa jalla. Ulôn puja Po sidroe Po, syukur keu Rabbi ya aini, keu kamoe neubri beusuci Aceh merdeka. Neubi ya Allah beufana para khianat, beuhanco fana peureuté GAM Pancasila. Meunan cit kaum penjajah, neubri ya Allah beusadar di bumoe Aceh. Neubri ya Allah Aceh nyoe bagaih merdeka, meuneuk peudong huköm nyang kafé di bumoe Aceh. Neubi beuhanco penjajah di bumoe Aceh, ya Allah, bèk jeuet penghalang, ya Allah, Aceh merdeka. Subhanallah wahdahu wa bihamdihi, khaliqul badri wal laili azza wa jalla. Ulôn pujoe Po sidroe Po, syukur keu Rabbi ya aini, keu kamoe neubri beusuci Aceh merdeka. Meusoyam tem prang cit meunan meutuah tuboh. Syeuruga that droe nyang leusoe neubri keu gata, lindong gata sigala nyang mujahidin mursalin, jeuet-jeuet mukim iklim Aceh merdeka. Nyang meubahgia sejahtera syahid dalam prang. Allah bri pulang denda nyang budi dari ho ka siwa sirawa, syahid dalam prang dan seunang, geupeurabri jang peutamong syeuruga tinggi. Budi dari meuriti didong dipandang, geucut abang jak meuprang dalam prang sabi. Ho ka judo rakan, syahid dalam prang that seunang, geupeurabri jang peutamong syeuruga tinggi. Subhanallah wahdahu wa bihamdihi, khaliqul badri wal laili azza wa jalla. Ulôn pujoe Po sidroe Po, syukur keu Rabbi ya aini, keu kamoe neubri beusuci Aceh mulia, keu kamoe neubri, ya Allah, Aceh merdeka. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Nyan seulingan. Gét, ka jeuet nyoe Ayah Hasyim neusambong keunoe, balik lam tema nyoe. Gét, terima kasih, terima kasih, ya. Jadi, peue nyang ka lheueh Teungku Anan sampaikan tanyoe, walaupun dalam bentuk syair, nyoe merupakan saboh peninggalan para ulama dahulu, nyang geukheun deungon nazam, nazam para ulama. Ya, hikayat Prang Sabi nyoe nazam para ulama. Semoga Aceh nyoe bumerdeka. Nyan harapan geutanyoe meumandum, insya Allah. Dan cukup sangat jelas dalam nazam-nazam nyan meuseubut, ya, sangat jelas. Sehingga geutanyoe lagée nyan talangkah u dalam mideuen prang, maka geutanyoe deungon niat tapeukong agama, apabila geutanyoe udeb mulia, meunyoe maté, maté syahid deungon jihad fi sabilillah, insya Allah. Dan untuk seulanjut jih, lôn rasa peue nyang ka lheueh geupeusampoe meunoe oleh gurée geutanyoe nyang mulia Teungku Agam Attaullah, lôn rasa nyoe ka sangat jelas, cukup jelas. Nyan, sangat jelas, ka meuho, ka geupeurunoe dari alif ba keulayi. Dari alif ba ka geupeurunoe. Ya, meunyoe beuet na, beuet bak phon ka geupeurunoe. Peue DPR ka, peue atra DPR nyan lom, peue buet di dalam nyan ka. Nyan, peue buet, peue peugét buet, peue jak jijik kupi dalam nyan ka. Nyan, inan keu na jih na komisi, ya. Komisi nyoe, komisi A, komisi B, komisi, na bideueng-bideueng ka. Na bideueng-bideueng droe inan. Jadi, membahai peukara-peukara nyoe bahai. Óh lheueh geubahai di dalam komisi nyan, óh lheueh nyan geuba bak rapat umum nyang geukheun deungon paripurna kheun rapat umum. Ya, sinan geuthok palée ndreue. Jadi, sangat jeulaih nyang ka lheueh geupeugah, dan geukirém keudeh u Jakarta. Nyang geukirém keudeh, kirém u luwa nanggroe bak PBB. Kadang-kadang jih lam doa hana payah muprang lé geutanyoe. Ya, maka cukup that rayeuk DPR nyoe. Meunyoe DPRA nyan cukup rayeuk, Aceh-Aceh jih beubloe lé awaknyan. Teutapi DPR nyoe karena hana jiteupeue fungsi droe jih. Karena le anggota-anggota nyang di dalam nyan lok gong. Na cit anggota-anggota lok gong, hana sikula tinggi ka. Nah, hai sikula, cit hana sikula. Nyan ban. Ladôm item beulajar, carông. Nyan, lagée kamoe rajih ban watée-watée na sidang-sidang bak DPR, ma eu peue peugah, pakriban, maka ngat jeuet keu iéleumé ka. Ta eu cit, sigoe-goe ka. Jadi, lôn rasa peue nyang geubahai lé Yang Mulia malam nyoe cukup sangat menarik, sehingga ka geuteupeue mandum oleh di para peserta di miyueb na leubeh kureueng 200 leubeh ureuëng nyang ka na iéleumé nyan ban. Jadi, óh noe mantong nyang dapat lôn peusampoe, leubeh kureueng lakée meu'ah. Teurimong gaséh, lôn pulang keupada host keumbali. Gét, teurimong gaséh keumbali Teungku Ayah Hasyim. Gét, Teungku Ribée jeuet meukalam, Teungku Ribée neuteumanyong atau neubi paparan bacut nyang beujeuet sebagai kemajuan bagi geutanyoe daripada bansa Aceh, Teungku Ribée, tameulakée bak Allah. Jeuet, lanjut. Gét, teurimong gaséh. Ilôn pih lôn neuk treun siat, Teungku host. Meunoe bak lôn. Jadi, pernyataan atau bahasa si Abang Fadli yang sudah disampaikan pada uroe nyang likot adalah saboh sejarah nyang geumilang. Sejarah nyan meuukir bak bansa Aceh dan tercatat sejarah nyan na dua boh peristiwa. Salah saboh peristiwa adalah para peujuang awai Teungku Uma udeb di dalam lingkaran penjajah, dalam lingkaran Belanda, sehingga Teungku Uma nyoe han jeuet keu penjajah. Begitu juga dengan peristiwa pada masa kenabian adalah Nabi Musa. Treb that geuudeb dalam cengkeraman para, peue kheun, Fir'aun. Tapi Nabi Musa han jeuet keu Fir'aun. Nyoe kheueh sejarah nyang meucetak kepada Sabang Fadli sebagai harga diri saban Fadli dan harga maruah saban Fadli. Peu maruah nyoe, saboh peucetak sejarah nyoe, jeuet keu sejarah pahlawan keu saban Fadli, nyoe akan kita saksikan keu untuk ukeue na. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, terima kasih Teungku Ribeh. Jeuet Teungku Manja mungkin na pertanyaan atau paparan lanjutan daripada tanggapan droeneuh. Jeuet buka mic. Beuna Teungku Manja? Gét, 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 Adun. Nyang keuh maksud lôn tanyong bak Teungku Agam nyoe nyan, jadi kan, panitia resolusi nyan, jadi walaupun hana dibentuk lé mahasiswa, tokoh-tokoh ho kadang pih jeuet laju bentuk laju. Ha, bentuk laju deh. Peue lom, mampu preh lom, kan? Nyo, nyan meunoe ka lheueh geujaweueb Teungku Manja. Maka inoe keuh peureulée daripada geutanyoe bansa Aceh untuk tameusaboh droe teuh. Meunyoe taharab-taharab meunan, hana mupat dong keuh. Maka inoe keuh tapeureulée daripada majelis lagée nyoe na droe gurée Teungku Agam untuk geubimbing geutanyoe. Tetapi daripada nyang geujok paparan lé Teungku Agam atau bimbingan dari gobnyan nyan beutapeubuet. Jadi meunyoe tateumanyong sabe-sabe kan, bah na daripada geutanyoe untuk tabentuk jamaah nyang memang untuk kemaslahatan bansa geutanyoe dan nanggroe geutanyoe meunan, Teungku Manja. Na lom Teungku Manja? Na lom? Hana? Nyang hana jeuet Teungku Ampon buka mic. Hana peue, lanjut, lanjut. Neukheun cai saboh teuk. Teungoh Teungku Agam. Pèlè di ateueh mantong Teungku Ampon. Jeuet enteuk na lé Teungku Agam peugah haba takheun lom teuk. Mungkin sigohlom taputa sesi seulanjut jih enteuk. Oh, gak, gak. Jeuet, gak, gak. Teungku Kana, mungkin na paparan atau pertanyaan kepada gurée-gurée Teungku Agam, jeuet buka mic. Ya, assalamualaikum. Salam warahmatullah. Hai, luar biasa na lôn deungoe kan. Iyup, bunoe na lôn duek 15 minét di ateueh, dan nyoe na 5 minét kan. Jadi, peue nyang ka geusampaikan nilai seulapeh luar biasa. Teuma inoe ka buet bacut, kiban na mengganggu. Nyang mengganggu bah that lôn buka mic. Nyoe ka buet Honda. Hana. Tapi deuh tadeungoe, hana peue, meunyoe na pertanyaan jeuet atau paparan jeuet cit. Neukondisikan mantong bacut, deuh tadeungoe. Ya, ateueh feedback. Ateueh feedback nyang ka lheueh disampaikan lé Teungku Agam. Hai, luar biasa sih. Jadi, nyan kadang-kadang tanyoe uroe nyoe kan, tamanfaatkan, peue keuh, nyoe terlepas Bang Fadli geukheun nyan peue teungoh tantrum, peue teungoh na teukanan, peue teungoh geumbira that-that, nyan terlepas daripada nyan. Tanyoe kan nyang tamat suara daripada seorang ketua DPR, ka meunan, na mengikat jabatan sebagai ketua DPR lah. Jadi nyan cadang-cadang tanyoe untuk tagurée uroe nyoe, ka meunan sebagai masyarakat. Jadi harapan, hai harapan lôn, para pejuang lah nyang mantong seumike uroe nyoe teuntang Aceh, lagée ureuëng luwa nanggroe, dalam nanggroe kan. Ya, meunan. Jadi, nyoe keuseumpatan bagi ureuëng droeneuh di luwa dan keuseumpatan bagi kamoe inoe dalam untuk berkolaborasi. Ya, kiban berkolaborasi, mungkin lagée Teungku Agam atau jajaran gobnyan nyang na di luwa. Geutelepon kan, geupeukong nyang meunan. Bahkan di kamoe dalam nanggroe nyoe ka sepakat untuk meupeutheun lah argumen nyan. Nah, kiban kamoe meupeutheun, meujok dukungan, meujok apresiasi nyang meunan. Bahkan uroe nyoe na, kiban tapeugah, na nyang counter lah tapeugah kan, video-video nyang beredar nyan, bahkan dari ketua, nyoe kan dilakée peucat ketua saboh organisasi, peue nan ketua lôn lah. diyue pecat lah, nyan kan, Teungku Fadli ateueh pernyataan gobnyan, kan meunan. Bang Fadli, ateueh pernyataan gobnyan terhadap merdeka lah, na geutamah poin keudroe saboh teuk. Jadi kamoe di dalam nanggroe ka sepakat dan na koordinasi ngon mahasiswa, insya Allah, meunyoe teumpat nyan teujadi, na peugah gebrakan, na meunan. Miseue di-PW lé partai, ya, tademo kantô partai, ka meunan. Bak fraksi teuh, bak partai teuh, itu biet awai jih. Ya, meunan cit, memang dipeugah penekanan atau desakan terhadap ini pecat apa kah? Katakanlah nyang meunan, soe nyang leubeh kiban apa kah? Leubeh raya su lam kawan nyan kan? Keunan tajak lam teumpat, putra urusan. Uroe nyoe ka na ureueng nyang bela bansa Aceh, urusan ngon jih uroe nyoe. Jadi ya ganggu lah tapeugah. Ya, meunan seakan-akan na nyang merugikan bak jih, ka meunan. Ya, jadi nyang harapan kamoe di dalam, inoe siat, pada ureueng-ureueng di luwa nyang beureukan sabe-sabe neupeugah merdeka, nyoe na keuseumpatan untuk ureueng droeneuh neuhubungi, kiban tapeugah, neukolaborasi lah. Ya, meunan di kamoe dalam lagèe nyan cit tagureng. Nyoe terlepas tapeugah bunoe lagèe lôn peugah. Maksud terlepas nyan haba nyan dipeuleubiet teungoh tantrum jih. Atau teungoh, ya, atau teungoh bahagia that-that, teungoh meugebu-gebu that-that. Ya, meunan. Jadi carông-carông tanyoe untuk tamanfaatkan. Meunan ilèe seulapeh Teungku Agam dan rakan-rakan. Sekian, terima kasih. Gèt, terima kasih kembali. Jadi, tagunakan momentum nyoe sebagai untuk kepentingan geutanyoe bansa Aceh. Makanya poin merdeka nyan tetap harus tafokus, maka harus tabentuk jamaah nyan segera dan tapeunyata. Jadi, tapeunyata bak Teungku Fadli, bahwasan jih geutanyoe na meunyoe tapeugah-peugah mantong mungkin han kan deuh. Jadi, gobnyan geukira droe geuh sidroe peue nyoe deuh, peue deuh su nyoe. Di bansa Aceh meusidroe hana leumah, maka harus tabentuk aju dan tajak bak gobnyan untuk tapeunyata bahwasan jih tanyoe na di likot gobnyan. Mungkin meunan. Na gurèe-gurèe laén, Teungku Nurul kiban na meuneuk teumanyong? Meunyoe hana, na. Hana, hana, lanjut laju lah. Hana. Gèt, Teungku Agam nyoe kamoe pulang bak droe Teungku Agam. Sang hana pertanyaan Teungku Agam, jeuet neubi secara global mungkin. Demi Aceh Merdeka. Gèt, terima kasih. Phôn ilèe saleuem lôn keu Teungku Tumir. Jinoe nan kanan, kanan itas. Dan syedara lôn nyang laén nyang baru trok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syedara. Hai, dalam konteks peukheun deadline jih uroe nyoe, nyoe bahasa main bola nyan kan spektakuler. Tendangan peue kheun nyan, peue tendangan melingkung, tendangan pisang kheun peue. Jadi pernyataan Teungku Fajri, apa, Teungku Fadli, nyan kan bahasa-bahasa spektakuler yang luar biasa, yang peureulèe takawai, bèk sempat hana meutanggong jaweueb. Jadi cara tauji jih, di lôn ulang sigoe treuk lakèe meu'ah. Uroe nyoe kan mahasiswa sebagai motivator, termasuk lokomotif di dalam acara uroe nyan tanggal 1 peue, tanggal 1 September nyan kan. Jadi apabila memang mahasiswa lalé atau pakriban, tapi ingat, meuhan jeuet lagèe tapeugah bunoe, bentuk aju tim baru ataupun tim mahasiswa didukung bersama, dan pernyataan-pernyataan dari mamandum stakeholder nyang na di Aceh untuk mendukung pernyataan Ketua DPR. Karena kan gobnyan bagian daripada perwakilan rakyat Aceh, bangsa Aceh, ya, Ketua DPR. Karena tugas DPR secara khusus sebetulnya jih tugas DPR nyan legislasi kan, awak peugah undang-undang. Kedua, awaknyan menyangkut dengan budgeting. Tugas pokok jih na lhèe boh DPR. Legislatif, legislasi, dipeugah undang-undang. Kedua, budgeting, menyangkut dengan pembahasan anggaran tentang pemerintah di Aceh. Yang 11,5 triliun nyan, awaknyan nyang bahai. Ikheun meunyoe lheueh dibahai ikheun PPAS. Nanti baru PPAT, ka tetap kan, jadi dalam pembahasan anggaran tetap itu. Pembahasan proyek anggaran tetap dengan proyek pembahasan anggaran sementara, ikheun PPAS dan PPT. Nyang keulhèe peue tugaih DPR? Nyoe lakèe meu'ah lôn peugah nyoe supaya ndreuk pakon harôh geujak ceurita Aceh Merdeka. Ha, jadi tugaih DPR nyan di samping legislasi, budgeting, pembahasan anggaran, PPAS dengan PPAT gitu. Nyan kan di dalam program peujak program gubernur sebagai eksekutif. Oleh tugaih saboh treuk monitoring, mengawasi jalannya pemerintahan dan jalannya keputusan-keputusan, ikheun wisdom, ikheun kebijakan-kebijakan pemerintah yang harus diawasi oleh berbagai fraksi, berbagai komisi. Jadi pakon geukheun komisi? Karena awaknyan memang watèe bahas lakèe komisi lé, hana komisi hana ipeujak rapat kan. Nyoe lôn ulok bacut. Ha, jadi na komisi A, bagian pemerintahan, komisi B, maksud jih bagian intelijen, politik luar nanggroe dan politik dan seterusnya. Na komisi lhèe peugah kan, lagèe bak DPR RI ya. Ya, bagian hukum, HAM, macam-macam lah. Pemerintahan. Ha, jadi, pakon takheun komisi, maka awaknyan meunyo hana komisi, hana bahas. Jadi, setiap rapat DPR biasa jih, awaknyan na honor, honorarium, peukheun péng kupi lah. Sedangkan gaji tetap biasalah lôn 85 juta, 75 juta untuk tingkat sa. Nyang golom tunjangan gaji, tunjangan udép, sewa rumoh, atau ijok rumoh, ijok moto, ijok nyoe, ijok jih. Jadi nyang gaji DPR nyan, mulai dari presiden, eksekutif sampai keu keuchik, nyang gaji nyan rakyat Aceh, bangsa warga negara lah. Berarti tabayeue pajak keu gaji awaknyan, dicok pajak, keu pajak moto, pajak Honda, pajak nyan. Kan nyan bahasa-bahasa biasa lah. Masa ureueng droe hana teupeue, tapeubloe tanoh tanyoe icok pajak, gaji awaknyan. Jadi seubeutôi jih, DPRA, DPRK di kabupaten atau DPRK Kota Madya, nyan awaknyan ipajoh gaji geutanyoe. Watèe tanyoe, watèe tatuntut pekerjaan awaknyan, seubeutôi jih tatuntut, "Hai, ho kamé péng lôn, kah kugaji lé lôn," sah takheun nyan. Jadi pakon ureueng Aceh hana beuhe peugah nyan, kadang na sibagian hana geuteupeue. Ha, padahai presiden nyan, walaupun jimewah tinggai di istana, di pesawat, bikheun Air Force One ikheun bahasa meunyoe lagèe di Amerika. Nyan mandum péng rakyat icok. Dari berbagai sumber, peukheun dari minyak dan gas, dari pajak negara, yang 27 macam pajak, PPh, PPN, PBB, pajak bumi dan bangunan, pajak penambahan nilai dan seterusnya. Jadi, icok budé itimbak ureueng Aceh pih deungon péng geutanyoe kan, péng droe teuh itimbak geutanyoe. Contoh maksud, deungon asoe bumoe Aceh, ikot lé sipa-i meunyoe Jakarta, ka jeuet keu péng, ibloe budé. Itimbak ureueng Aceh lah ngon péng droe itimbak. Uroe nyoe ureueng Aceh ngon geupiep rukok mantong di Aceh nyan menghasilkan siuroe leubeh rab 107 miliar siuroe. Ureueng Aceh geupiep rukok geubayeue pajak keu negara Republik Indonesia 107 miliar leubeh kureueng. Meunyoe tahitong meunyoe limong ureueng, padum juta ureueng Aceh piep rukok. Saboh rukok 20 ribèe, 20 ribèe kali 4 juta padum ka? Ratusan miliar kan tiep uroe. Dibloe budé timbak ureueng Aceh ngon rukok droe geuh timbak droe. Na geuteupeue nyan? Hana. Hana soe peujeulaih. Bak sikula nyan na ipeugah ata nyan jih. Nyang ipeugah Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, nyan tabi lom. Cet-cet takue lé tabi. Panyang-panyang takue lom tabi-tabi bendera. Ha. Jadi péng rakyat icok lé awaknyan neupeue ipeugah di ék moto mewah, bupati di daerah icok péng APBD daerah. Ha, dibloe moto keu bupati, bloe keu wakil bupati, bloe keu ketua DPR, dibloe keu anggota jih di luar. Nyan mandum péng rakyat. Ha. Nyan hana iteupeue jih péng rakyat ipajoh, masa bangga lom. Beudôh dia ka tacom jih lom, alah hai. Man nyata beurah tu ka garu ureueng kan. Trok bupati bak saboh teumpat, ijak u keucamatan, peu keuh sidak jih, peu keuh tugaih rutin, peu keuh hana tateupeue tugaih jih. Hana payah na teuma hari nyan. Ijih nyan teungoh dipeujak tugaih rakyat yang harus dijalankan oleh kebijakan nanggroe untuk dipeuteupat masyarakat. Semakin manyang jabatan jih, semakin tinggi tanggung jaweueb jih. Mek beudôh nyan ka pemimpin. Di Indonesia hana sistem kepemimpinan, bèk salah. Nyan penyelenggara negara, mulai presiden sampai trok keu keuchik. Soe peugah pemimpin? Ilôn hana setuju ia peugah pemimpin, karena awaknyan watèe di ék peu keu DPR, peu keu bupati, peu keu gubernur, peu keu presiden, nyan pelacur politik keuh. Kan peumimpin, peumimpin ka lagèe nyan, ulil amri nyan ka lagèe nyan dalam Islam. Hana jih jak meulacur ipeugah spanduk, ibi péng keu ureueng, yue piléh droe. Beujeuet keu bupati, beujeuet keu DPR, soe peugah peumimpin? Maka hana jeuet takheun gubunur nyan peumimpin, peunguasa beutôi. Jih na kuasa untuk dipeujak sebagai penyelenggara negara. Karena na memiliki masa jabatan 5 thon, meunan cit DPR. Ha, nyan kan sistem. Sistem pemerintahan di dalam negara demokrasi berlaku ikheun trias politika, legislatif, yudikatif, eksekutif. Ha, jadi dalam pelaksana tugaih DPR tapeugah bunoe, pakon kana harus tapeuteupat tentang kalimat peumisah bunoe antara Aceh dengan pusat, nyan peuteubiet lam babah sidroe ketua DPR. Nyoe peureulèe takawal supaya bèk asai peuleueh jih, bèk tanggung jaweueb. Maka tayue paripurnakan di DPR, nyan harus dibentuk pansus, taulang lé, supaya akan melahirkan manifesto politik bangsa Aceh yang didukung oleh gubernur atau kepala pemerintahan, menjadi lembaran daerah yang dipertanggungjawabkan berhadapan dengan keputusan politik ureueng Aceh, bangsa Aceh ngon Jakarta. Maka hana paléng amprang, meunyoe diboikot pemerintah uroe nyoe, sah-sah mantong kan. Rot 12 droe dari GAM, bupati ngon wali kota. Pakon jih boikot pemerintah? Padahai watèe awai-awai menyerah di Helsinki, lôn menyerah lôn kheun damé. Sabab hana dasar lôn kheun damé. Jeuet dipeugah boikot pemerintah lé Irwandi, pakon hana dipeugah? Karena memang hana konsep, hana agenda, dan hana target untuk peumeurdekaan nanggroe bak awak partai lokal. Ma uroe nyoe pakon harus tagiring ata nyan dan untuk lagèe geupeugah lé Teungku Tumir bunoe. Ha. Supaya nyoe kan momentum, kesempatan, this opportunity keu lam bahasa gob. Untuk tacok kesempatan nyoe. Karena Indonesia terjadi distrust, terjadi multi krisis. Krisis kepemimpinan, terjadi KKN, corruption, collusion, dan nepotism di seluruh jabatan tertinggi di dalam pemerintahan sipa-i. Nyan terjadi multi krisis, krisis kepemimpinan, nyang geukheun KKN, krisis moral, krisis ekonomi, krisis pertahanan, krisis kepolisian, mandum lembaga nyang krisis. Karena terjadi rugoe, arti jih bangkrut. Ketika terjadi multi krisis mengakibatkan negara bangkrut, utang leubeh le, defisit negara jalan, awaknyan hanjeuet lé diatu Aceh, nanggroe di Jawa diatu. Maka berkesempatan nyoe this opportunity. Kesempatan nyoe harus digunakan lé para pejuang di Aceh walaupun di dalam sistem Indonesia. Nyoe keuh nyoe geukheun momentum, nyoe kheun bahasa geutanyoe toe ngon Allah, nyoe rahasia Allah, keukuatan Allah nyang geubri keu ureueng Aceh sebagai hidayah Allah. Supaya momentum nyoe bèk meuulang keudua goe. Nyan ka lheueh peulaku lé neugara-neugara nyang ka merdeka awai. Peu kheueh di Uni Soviet, peu kheueh di Yugoslavia. Ha, nyoe penting. Sabab hana peureulèe lé tajak muprang. Peue muprang, Indonesia ka bangkrut. Tayue muprang, bah jeuet muprang awai hana péng. Nyan peugawée honor mantong hana soe bayeue. Nyang pih kheun H3, P3, peue. Jadi, uroe nyoe beucerdas cara seumiké. Sabab hana alasan pih ureueng Aceh gak gantung harapan bak Indonesia nyang ka bangkrut. Peue dasar? Dan legalitas sejarah hana dasar, secara ekonomi hana dasar, secara demokrasi hana dasar, awaknyan kan pendatang baru di Aceh. Pemain baru istilahnya, penumpang gelap gitu. Ha, penjajah dan pendatang haram di Aceh. Nyoe bahasa perjuangan. Ha, jadi hana alasan ureueng Aceh uroe nyoe geujak seumah-seumah awak Jawa nyang teungoh deuk, nyang teungoh bangkrut, nyang teungoh dimpaki tapi keudroe-droe. Masa demo mantong mati mahasiswa 10 droe kah? Nyoe kan dipersoalkan di tingkat internasional menyangkut dengan hak asasi manusia, yakni human rights. Nyoe kan menjadi abuse of power karena ateueh nan kepolisian institusi negara dihabiskan mahasiswa. Na nyang didrop, na nyang ipoh, na nyoe, na jih. Hanjeuet peugah alasan bahwa ureueng ka geulawan negara, hana alasan nyan. Maka ketika cita-cita beugét nanggroe nyan na dua boh, kheun secure of the state atau prosperity of the state. Keamanan negara, negara berkewajiban untuk mengamankan warga negara dari berbagai ancaman. Peulom di dalam pembukaan sipa-i nyan meutuléh inan, ha, mencerdaskan kehidupan bangsa dan menjaga ketertiban dunia ateueh keamanan negara. Kita baca pembukaan Undang-Undang Dasar 45, ya. Ha, nyan kalau anda baca hak bangsa-bangsa untuk merdeka, nyan kan ata piagam PBB cok lé Soekarno ituléh keunan. Ha, maka ureueng Aceh, saboh bangsa berhak merdeka berdasarkan piagam PBB. Pasal 1 dan pasal 55. Ci baca beugöt. Jadi hana alasan ureuëng Aceh geutem merdeka kecuali geuatoe ék Aceh ka jeuet geujak lam paya ju keudeh. Bèk geuatoe ék keunan di Aceh nyang geutem merdeka kali nyoe. Ha, nyan dalam konteks dan cerita di dalam sistem Indonesia, maka uroe nyoe lembaga yang paling netral adalah lembaga mahasiswa geutanyoe. Yang merupakan satu institusi negara, siapa yang re. Ha, pakon lanjut. Nyan kan carong-carong tanyoe untuk takelola pakiban mempengaruhi kheun how to, peue kheun, pi peugah lam bahasanya, influence, pengaruh. Influencer nyan kheun lé awak-awak ureuëng pengaruh-pengaruh. Nyan penting. Maka deungon na TikTok lagèe nyoe, pakon di blok TikTok rasa hanjeuet live di sinan bak ureuëng droe. Karena dianggapnya kan terjadi influence kan, pengaruh masyarakat terhadap distrust. Distrust jih gadôh kepercayaan rakyat terhadap rejim, rejim pemerintah. Nah, makanya hai diatasi lé, walaupun si Prabowo itu meja bak parade, Xi Jinping ilée presiden China keudeh, ya, peumameh kuah. Padahai até jih tinggai u nanggroe jih. Tapi malam nyoe iwoe ju kan? Nyang teupeue kan? Nyang peue teupeue. Jadi hana peue ya peuleumah nyoe menyangkut dengan mati mahasiswa dan terjadi gejolak distrust, golongan instabilitas di seluruh Indonesia nyoe mengakibatkan dunia internasional hana dipercaya lé Indonesia menjadi negara demokrasi karena terjadi abuse of power terhadap kekuasaan pemerintah dan terhadap rakyat jih. Maka kesempatan ureuëng Aceh uroe nyoe, peue nyang diucapkan lé ketua DPR nyan, di-follow up, arti jih di-support oleh banmandum partai lokal, partai nasional nyang na di Aceh ureuëng Aceh, dan di-support lé lembaga-lembaga agama, lé organisasi-organisasi kepemudaan, sosial, LSM, civilian, civil society, mahasiswa cit ka ipeudeuh droe kan. Nyan santri-santri jipeudeuh droe sigoe. Ha, hai jak beuet jak, pre siuroe. Keujeuet. Ha, bahwa ikut peue kheun ikut proaktif lah. Ikut bagian dan terpenting lah. Begitu singoh merdeka, bèk cok nikmat merdeka, tapi hana tem berjuang. Nyoe, nyoe. Nyoe persis lagèe ureuëng EU nah. Watèe ka lheueh peuet u baru lakèe u muda saboh. Watèe gob deungon Ira u meureungkeut hana tem bantu nyang mita. Keumpat, bèk nan treunjeng meunyoe ka merdeka nanggroe ngon tajok bak ureuëng nyan. Ti leumah tadeungoe haba. Lakèe ma. Mandum ureuëng Aceh harôh cok tanggong jaweueb. Antara hak dan tanggong jaweueb nyan saban. Jadi bèk na keusan uroe nyoe Aceh ata mahasiswa. Kon ata mahasiswa Teungku, ata mandum ureuëng Aceh nyang lahé di Aceh. Ha, jadi bansa Aceh nyan harôh cok tanggong jaweueb. Jadi poin nyang jeuet tacok dalam diskusi uroe nyoe, peureulèe takawai pernyataan Ketua DPR melalui mekanisme DPR dan melalui mekanisme perjuangan. Peu kheueh uroe nyoe nyang jeuet keu motor penggerak mahasiswa maksud jih. Nyan dipeugöt panitia khusus awaknyan. Ha, kon pansus di DPR, awaknyoe pih na hak dibentuk. Peu kheueh dalam BEM, BEM nyan kan Badan Eksekutif Mahasiswa, BEM, bèk salah lôn. Awaknyan kan na jeuet nyan dipeugöt saboh komisi mahasiswa untuk dinyatakan bahwa geutanyoe nyoe harus bergerak cepat. Bèk lheueh peugöt demo ka lheueh. Hanjeuet cit. Nyoe kan momentum. Nyan, Teungku Agam, nyan nama lôn termasuk anggota tim briefing lah dalam aksi massa. Jadi, karena kesepakatan yang bahwa nyan akan takawal sampai tuntas lah, sampai trok bak sidang paripurna. Lôn kheun sigoe treuk, nyoe bahasa Belanda gefeliciteerd. Congratulations to you. All the best to you. Jadi, luar biasa, ilôn meudoa supaya mahasiswa kali nyoe beutôi-beutôi mahasiswa peugöt sejarah, keu lé baca sejarah. Uroe nyoe hana peue lé tabaca sejarah nyang ka likot. Bah tapeugöt sejarah sigoe. Jadi ureuëng Aceh nyoe pelaku sejarah dan buktikan bahwa bangsa Aceh bisa menciptakan sejarah baru untuk kemerdekaan Aceh. Meunan nilai nyang jeuet lôn peutrok, tetap semangat dan semangat mandum bangsa Aceh beujeuet keu pelaku sejarah dan buktikan bahwa ureuëng Aceh jeuet peugöt sejarah. Insya Allah. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Kiban Teungku Kana, jeuet neusambong jeuet lom Teungku Kana, kiban ka, mungkin na paparan bacut daripada pembahasan dari Teungku Agam nyoe. Ya, hai sementara jinoe kamoe ka komitmen untuk hai sebagai anggota briefing kan. Ada pergerakan mahasiswa beurota. Nyoe akan takawal sampai trok bak sidang paripurna lé sementara. Dan di meusena penjagalan sampai di PAW dan peugah hanteuk nyoe akan meupeugah aksi lom. Takalon ho nyang mengarah kan. Apeue keuh bak kanto partai, apeue keuh bak DPR lom keulai kan, apeue keuh bak kanto gubernur. Meunan lah kira-kira. Lanjut nyoe bak lôn gabuk lôn bak keudè kupi nyoe teungoh ramé-ramé ngon-ngon inoe kan. Gabuk keu Honda keu moto. Gèt Teungku. Bila tapeugèt petisi kiban. Adoe, adoe, nyoe bacut, lôn tamah bacut. Jadi geutanyoe tapeugèt petisi untuk memperkuat agenda piket yang akan dibahas di paripurna nyan. Jadi jinoe tanyoe tapeugèt petisi beujai bahwa untuk mendukung agenda paripurna nyan. Kiban. Ya, beutôi Teungku. Bahkan uroe nyoe taharapkan bak ureueng tu nyang peue ureueng-ureueng luwa nyang tokoh-tokoh lah, nyang mempunyai follower, tu bak media sosial na follower 70 ribèe droe atau leubeh kan. Ya, paling han geubantu support dengan apresiasi ya meunan supaya kiban tapeugah, respon daripada masyarakat pih dikalon kan tapeugah video sapo saboh-sapo nyang bahwa tanyoe apresiasi dan mendukung ateueh pernyataan sidroe ketua DPR yaitu Bang Zulfadli watèe demo baroesa. Meunan dan kamoe mahasiswa mengupayakan nyan beutroh bak sidang paripurna. Ya, meunan. Oke, lôn sepakat nyan. Ha, jadi dak jeuet tanyoe memang harus na petisi ya. Jadi supaya kuat ya. Jadi kan hana sembarangan di nyan ya, diotak-atik ya. Ketika na petisi. Atau meuseujid lagèe bunoe teuk talakèe petisi dari pihak alim ulama, talakèe petisi teuk dari cerdik pandai, oleh nyan talakèe petisi dari pihak aneuk syuhada, talakèe petisi dari pihak, termasuk KPA keudroe. Ya kan, nyoe kan, oleh nyan talakèe petisi dari masyarakat ban seluruh nyan, peue mahasiswa. Ha, jadi semakin banyak petisi, semakin leuget. Meunan ni kan? Ha. Kiban na wacana lagèe nyan, Teungku Kanabes? Kana, Kana peue? Kanaan? Oke, silakan. Siat, siat, Teungku. Siat, Teungku. Teungoh lôn teurimong telepon, siat. Oke, lanjut. Adoe hana, lanjut. Teungku hana. Teungku hana ka geujak peugöt kupi nyan, jok bak Bos Yan siat atau bak Teungku Muhammad. Assalamualaikum mandum-mandum rakan nyang na inoe, nyang keu lagèe haba nyan, Teungku, nyang di beutôi nyan, nyang neupeugah-peugah nyan, nyang ubé lôn deungoe. Beutôi nyan lagèe awak droeneuh peugah nyan. Hai lôn, lôn deungoe mantong sibagai rakyat na. Gèt, Teungku Muhammad. Na pertanyaan? Hana, lôn, lôn deungoe mantong, Teungku. Gèt, Bos Yan, silakan. Assalamualaikum, Teungku. Jadi, lôn na pertanyaan saboh. Waalaikumsalam. Oke, gèt. Jadi, nyoe untuk nyang ka peugawai cit hai peugah lé teuntang Merdeka Aceh. Nyoe ureueng gasien kayô ipeugah Aceh teuntang merdeka, ka rhot seumangat ikalon awai. Jadi kiban tapeubangkét lom seumangat rakyat Aceh? Han mungken tameuharab bak mahasiswa kong untuk tapeugah-peugah merdeka. Jadi nyan kiban, Teungku? Nyoe ka bisa neuulang poin jih mantong neupeugah. Nyoe agak hana meuho lôn na. Kiban maksud jih, han mungken. Kiban, ci ulang lom, Bos Yan. Jadi lagèe nyoe, Teungku, nyoe ka lewat peugawai cit hai peugah lé teuntang Aceh Merdeka. Nyoe ureuëng gasien cit kayo peugah teuntang meurdehka, karok seumangat awai kalon. Han mungken tameuharab bak mahasiswa khon untuk jak peugah droe meurdehka. Na takalon watée demo, ureuëng ikot padum reutôh droe gai. Nyoe dilée watée lakée referendum meujuta ureuëng bak Meuseujid Baiturrahman. Tapi jinoe rakyat Aceh lé nyang ka rot seumangat. Jadi kiban tapeubangkét lom seumangat rakyat Aceh dan tapeujago lom rakyat Aceh. Nyan meunurot lôn. Tingkat gubunur, walém, tukang peungeuet rakyat Aceh, item meunang lom jih. Peue paléh, peue bangai rakyat Aceh. Alah. Hanya bagi nyang piléh, ya. Kalau tanyoe hana tapiléh, hana jeuet keu nyan. Jadi maka jih meunyoe tapeuteupat, bikin tapeuteupat Aceh nyoe bèk tanyoe deuh bèk dalam bentuk tatamong lam partai. Jadi meunyoe tanyoe di luar partai, jadi mangat dah seumike keu Aceh merdeka. Tapi ketika ka tatamong lam partai, tanyoe hana lé seumike merdeka nyan. Karena diikat dengan, bikin, kode etik nyang na berlaku dalam payung hukum partai nyan, ADRT partai nyan. Maka jih hana teriakan, han dikeujeuet teriakan merdeka. Oh, mungkin karena pakon Teungku nyan baroe ketua DPRA tanyoe baroe nyan, gobnyan murni kadang dalam até. Ya kan? Mungkin geulakée keudroe gobnyan tamah lom saboh teuk. Isi até gobnyan keudroe nyang deuh, nyang real jih. Tapi tanyoe layak tagoreng hal nyoe supaya pakon, supaya jeuet, bikin jeuet mendunia lah. Ha, bèk skala ubit nyoe meunan. Jadi semakin tagoreng ni semakin mendunia. Ha, karena memang netizen nyoe ketika ditutup-tutupi, nyan hana jeuet ngui kan, bisa meukeulabé tu. Tapi meunyoe tanyoe deungon na tagoreng-goreng nyoe kan hana bisa ditutupi lé kan. Ya, dan selama tagoreng-goreng nyoe kan wajéb tanyoe tabahu narasi kiban, tabahu nyan, nyan tergantung bak tanyoe, nyan teknisi keuh na, hana mungkin tapeugah inoe. Nyan kon kelas-kelas tanyoe seumike lagèe nyan, nyan bak urusan gurèe tanyoe bak Teungku Agam. Nyang mampu-mampu nyan. Tanyoe jinoe peukuatkan barisan, jaga kawal. Jaga kawal. Jadi apabila memang nyan, ya berarti harus tatreun ulang lah. Harus tapeugöt demo nyang leubeh rayeuk lom. Pertanyakan hasilnya nyan. Nyan nyoe keuh mengkawal beutôi-beutôi kan, sampai selesai. Gèt Teungku Hana, lanjut. Silakan. Hana bak lôn, Abu Burak. Bak lôn cuma harapan ya, semoga permasalahan yang memang hajat daripada geutanyoe untuk memperjuangkan kedaulatan Aceh nyoe beusegera terwujud. Jadi harus tacok sikap, Abu Burak. Kiban? Toroh nyang peugah apa? Jeuet, oh, gèt, gèt. Jeuet, meunyoe na paparan atau pertanyaan, jeuet neutanyong ju bak gurèe. Jeuet buka mic. Ho nyoe, awak syiek jeuet neumeukalam laju. Jeuet nyoe barô meutamong teudeungoe-deungoe lé. Karena kegiatan bacut. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam warahmatullah. Nyoe bak lôn na saboh pertanyaan keu Teungku Agam. Jadi, sigohlom lôn tanyong, saleuem mulia lôn keupada gurée lôn Teungku Agam, dan saleuem mulia lôn keupada banmandum, baik nyang na di ateueh maupun nyang na di miyueb. Nyang pokok utama, saleuem merdeka, tameudoa bubagaih tanyoe merdeka. Amin ya rabbal alamin. Jadi, Teungku Agam, lagée contoh Timor Leste nyang ka merdeka. Nyoe meuseu lagée Pegawai, karena pegawai-pegawai negeri nyang kerja saban ngon Indonesia awai, peu kheueh awaknyan mantong terpakai sebagai, misal lagée contoh, perawat dan guru-guru ngajar, peu kheueh ureuëng nyan mantong terpakai, gurée? Dan kiban cara tajak bak pegawai negeri nyoe supaya beujitem dukung Aceh Merdeka. Kadang-kadang awaknyan yo bukah keuneuk bu, yo hana lé kerja nyang beureukan diperjuangkan, ya ikut tes, ka lulus tes sehingga putôh kerja, yo kadang meunan. Kiban cara tapeugah bak awaknyan bahwa nyoe Aceh Merdeka nyoe saboh keumuliaan nyang mandum tarasa lé geutanyoe, teumasuk awak-awak nyan. Peu kheueh awaknyan ék putôh keureuja atawa kiban, gurée? Oh nan lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet, gurée nyang mulia Teungku Agam mungkin jeuet neujaweueb laju. Göt, terima kasih. Sekalian bunoe pih na ureuëng tanyong lé Teungku 805, Teungku Yan bunoe. Hai phon saleuem lé keu ureuëng droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang lôn peumulia Teungku Aceh Sumatra, Teungku 805 bunoe nyang geuteumanyong. Pakon ureuëng gasien atawa pakiban cara berjuang nyoe jih kan. Beutôi-beutôi jih hana peue-peue nyoe taulang. Jadi menyangkut dengan pegawai lagée awak Timor Leste, inan nyan secara otomatis jih nyan bubar. Awaknyan kan dibentuk pegawai baru. Karena pih awak-awak Indonesia yang kerja di Timor Leste awai nyang lôn teupeue beuh, itu pih awaknyan. Karena di sini kan terjadi free choice kan. Hai referendum, pilih dua boh opsi kan. 22% pilih Indonesia, 78% pilih merdeka. Bak tanggal 11 Agustus 1999. Jadi watée tapeugah haba nyan tanggal-tanggal beumudum. Poh padum, poh 8.45 mulai cublok. Berakhir poh 2.45. Ha, padum jeuem sagai, cuma 5 jeuem ka merdeka nanggroe. Geutanyoe untuk sidetik mantong merdeka. By teken, dengan teken nyan merdeka, hana payah referendum nyoe. Ha, nyan kan mandum cita-cita tanyoe. Jadi menyangkut pegawai baru, nyan urusan pemerintahan baru. Hana masalah ai. Kan ta screening keulai kan. Oh, menyangkut na uroe nyoe pegawai hana ipike peukara Aceh Merdeka. Nyan bak até masing-masing. Dan dengan hana tasadari dan pih disadari lé ureuëng pegawai bahwa awaknyan uroe nyoe fasilitas dari negara ka kureueng. Contoh maksud, pegawai honor di Aceh Utara leubeh 4700 droe, uroe nyoe ka hana lé, ka 7 buleuen hana ibayeue gaji. Maka peue tapeugah geutanyoe ka rasa keudroe. Nah, óh lheueh nyan di Kabupaten Aceh Selatan ngon Singkil, pegawai asli mantong hana ibayeue gaji. Nah, maka peue lôn peugah. Nah, jadi rata-rata uroe nyoe, ha, mandum nyan sakét ulée bupati nyan. Nyan di Aceh. Meunyoe Jawa cit cukup ngeri ka. Ha, hai kai meuteun-teun ka lah. Memang tanyoe karena ureuëng Islam, geutanyoe memang karakter ureuëng Aceh nyan ureuëng jroh, ureuëng gét, karena geutanyoe tapeucaya kepada Allah. Setiap peue nyang teujadi di ateueh bumoe nyoe karena Allah. Termasuk pencuri pih kan, tamong lam rumoh geutanyoe ikheun bismillah kan. Man dak sipa-i kan ikheun bismillah cit tamong u Aceh. Watée timbak ureuëng Aceh bismillah cit ikheun banyak. Teuma uroe nyoe teuh nyang beutôi bismillah nyang diucapkan di kafe ulée di laôt, peue nyang geuucapkan lé bansa Islam Aceh nyan. Nyan kan tergan menyangkut keyakinan kan. Nyan meunyoe pegawai keupeue daya beulupat, ijih meurasa han droe bansa Aceh. Oh, meunyoe hanya sekedar ija mita péng keunan, berarti beutôi-beutôi bansa Aceh. Meunyoe nyan jitem maté ngon Indonesia, lagée TNI, ka le TNI dari ureuëng Aceh nyang mantong darah Aceh dan geutem bela Aceh le. Maka kadang terpaksa tamong TNI, terpaksa tamong polisi, terpaksa tamong pegawai nyang biasa. Lôn kira nyan hana peureulée taperdebatkan. Ketika arus politik jih berubah, akan berubahlah bansa Aceh nyan. Ketika keyakinan bansa Aceh nyang mantong cinta kepada Islam, ijih akan dipiléh Islam, hana ipiléh. Hana mungkin jak piléh kleueng, teutap ipiléh manok, nyan bahasa rasa jih. Cuman karena kondisi uroe nyoe, Gohlom peukheun keukuatan Allah nyang real jih memang na, teutapi hana geutu'oh manfaatkan lé ureuëng peujuang uroe nyoe. Mungkin dengan hidayah Allah, rahsia Allah, keukuatan Allah akan meusaboh Aceh nyan di dalam khasanah peurintah Allah, kon peurintah Soekarno. Nyan saboh. Menyangkut dengan perjuangan bunoe nyang geutanyong lé Teungku 805. Jadi, kiban seubeutôi jih, ureuëng gasien keunoe lom geupeujuang teuma. Ka lheueh jra geuh, ipiye geuh, ibarat nyan kan. Nyan ureuëng kaya cit kaya keu gasien. Meunyoe awak partai cit, pane na cit ka leumah inan. Kiban tarobah ata nyan. Ya, jawaban jih saboh sagai. Payah tatanyong bak droe teuh, tanyoe ureuëng Indonesia peue ureuëng Aceh? Gasien kaya hana urusan. Nyan urusan lahé seubeutôi jih. Baten ureuëng Aceh uroe nyoe. Meurasakan droeneuh sebagai bangsa Aceh, meudarah Aceh, keturunan Aceh. Nyang peureulée neupeuseulamat amanah indatu neuh nyang ka lheueh geutem ru darah, geutem jok nyawöng keu bangsa Aceh. Nyang inan geukheun pendidikan identiti, pendidikan identitas bangsa Aceh. Pendidikan tatusoe droe, taturi droe dan taturi musoh. Hana urusan kaya raya gasien. Man na lôn peugah bunoe ureuëng-ureuëng gasien dum diperjuang payah tabayeue nyan lôn mayang-ayang, ben meulati nyan. Kiban teuma meurukok sibak péng tan geupiek, kiban bèk geulakée péng teuma. Itu dia intat sesuatu bak saboh teumpat, keu payah geulakée ongkoh jak, wajar lah karena hana péng. Tapi bunoe lôn mayang, ben meulati. Maka na itu biar lam kalimat lôn, lôn lakée meu'ah, lôn tarék keulayi meumandum, lôn lakée meu'ah beurayeuk. Perjuangan di Aceh ka lagée perjuangan bayaran. Karena lôn kheun nyan lôn tarék beuh, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe nyan lôn mayang. Supaya nyan dia tapike pakon ureuëng Aceh nyan ka gasien, karena ka dipeugasien lé penjajah. Ha, hana salah ureuëng Aceh, cuman bunoe lôn mayang. Lôn tarék kalimat lôn, neupeumeu'ah lôn, mungkin bèk teusinggung ureuëng droeneuh. Lôn kheun maka jih uroe nyoe ureuëng kaya pih han item berjuang, kon han item. Kadang syah hana geuturi teuh peumimpin, kali nyoe bèk keunong peungeut geulom. Sabab ka sép geupeungeut lé Abu Dobre, ka sép geupeungeut lé awak jak wayah tinggi. Ha, ka jeuet keu peungalaman udeb na. Kadang meukeuleude mantong pih hana lé rhot lam uruek thot. Ma ureuëng Aceh pih kan geupike jih kiban tajok péng teuh keu ureuëng hana jeulaih. Icok péng keunoe, ya meulemak keudroe, kadang ya siap manok atau bloe HP. Atau peugöt proyek lam perjuangan. Kan wajar lah geucurigai karena ka sép jra ureuëng Aceh. Keunong peungeut, keunong peungeut, keunong peungeut. Udeb lam keadaan keunong peungeut ureuëng tu. Nyoe lôn lemah, lôn pahami, lôn mengerti. Jadi supaya nyan bèk keunong peungeut, uroe nyoe tameudoa uroe ngon malam, lheueh taseumbahyang. Beulahé sidroe peumimpin nyang beutôi-beutôi istiqamah. Hana ipeumaén Tuhan arti jih istiqamah. Tunduk dan patuh di bawah perintah Allah, kon di bawah perintah manusia. Jadi beuyoe keu Tuhan. Nyoe meu Tuhan mantong hana yoe, hai mantong jih lé meusumpah kan, dilanggar sumpah. Berarti Tuhan mantong item peungeut pulo ureuëng Aceh kan. Maka itu biar kalimat lôn uroe jih kon, tapi lôn tarék cit nyoe. Sebab nyoe bèk na terjadi dikotomi, pemisah antara pejuang dengan rakyat. Ha. Tuhan mantong item peungeut pulo ureuëng. Ha, nyan bahasa lôn nyan, lôn ngui baroekon nyan untuk peukeujeuet-peukeujeuet ureuëng nyang ka teungeut. Nyang geubeudôh nah, bèk teungeut geuh. Nyoe lôn tarék mandum uroe nyoe. Teungku Pancasila lôn tarék. Nyan lôn peugah GAM Pancasila lôn tarék mandum, lôn lakée meu'ah. Hana peue-peue, lôn gentleman tau. Pakon lôn kheun nyan, nyan lôn pugoe ureuëng. Hana lôn kheun keu pribadi pih lôn, lôn secara algemeen ikheun lam bahasa Belanda. Secara general ikheun lam bahasa Inggris. Announcement, berarti pernyataan umum. Ha, jadi harus neupahami, karena lôn ureuëng meupolitik. Walaupun lôn hana partai, lôn kon politik. Lôn kon politik di Aceh, politik internasional lôn meurunoe. Kiban bernarasi, seorang narator untuk membangkitkan semangat dan jiwa pejuang. Beutôi jih han jeuet lôn peugah nyoe. Tapi harus lôn peugah, karena ka lôn tarék kalimat-kalimat nyan. Hana lôn keulen Teungku Pancasila hana, karena memang momentum rahasia Allah detik-detik bak 1 September nyan di sinan keuh Allah geubri saboh rahasia keukuatan Allah supaya ureuëng Aceh nyoe bèk lé terjadi perpecahan. Maka keuh takheun beureukat kon kheun keu ureuëng, peuingat. Bèk teungeut di sinan. Ha, lagèe ureuëng jép kupi na, hana ngon geupeugah haba, jadi geucok jaroe, geupeuduek ateueh meja, geuéh ju ateueh jaroe. Bèk lé lagèe nyan nyoe. Hana éh ateueh meja. Beudôh, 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 beudôh. Tepuk dadamu, apa seleramu, merdeka atau terjajah di negeri sendiri. Tepuk dadamu, tanya pada Lôn lakée meu'ah sigoe Teungku Agam na lôn peugah siat. Nyan lagée droeneuh peugah keu lagée haba bunoe, lagée bak foto mandum-mandum bak HP atawa wali peugah na ureuëng ka buta mata bak inoe na. Teungku Muhammad, meunyoe droe geuh Teungku Agam teungoh peugah haba kan, bèk lé takoh-koh, teugadôh konsentrasi. Meunan. Lanjut Teungku Agam. Nah, na buku. Oke. Oh, terima kasih. Jadi kan uroe nyoe dengan hidayah dan kekuasaan Allah, rahasia Allah dan kekuasaan Allah, geutanyoe nyan pih harôh tateupeue cit. Beucarông bak tacok momentum nyoe. Karena kan nyang jeuet peugah haba ngon Allah nyang lôn teupeue watée tanyoe jak beuet kan Nabi Musa kan. Dari sekian nabi kan. Tetapi memang nyang teurimong wahyu sampai nyoe Nabi Muhammad sikureueng goe bolak-balik geuh nyang Isra Mi'raj kan. Ha, jadi nyan persoalan sejarah nyang peureulée tanyoe tayakini karena nyoe ureuëng Islam. Karena rukun iman dan rukun Islam kan. Jadi nyang peureulée tayakini uroe nyoe dengan ancu Indonesia nyang geukheun multi krisis dan distrust, akhé jih bangkrut, nyoe manfaat bagi bangsa Aceh, manfaat untuk kemerdekaan Aceh. Dan hana alasan partai lokal, partai nasional dia peuteupat persoalan nyang ka bangkrut nyan. Walaupun memang na kalimat yang diucapkan oleh Soekarno, Aceh adalah daerah modal. Daerah modal nyan teubiet lam babah Soekarno. Tujuan dikheun nyan, nyan kheun bahasa kontra intelijen. Dikheun nyan, nyan disiliek meulisan bak rueng ureuëng Aceh. Aceh daerah modal. Modal bagi kemerdekaan. Modal mulai untuk Garuda geujok pesawat, Seulawah 1, Seulawah 2. Modal dari segala bentuk, ipeugah nyan supaya geutanyoe nyak diikat. Meunyoe tembak lôn, nyan hana jeuet tapakai lé. Pakon? Ka seb lah masa generasi thon 25. Ha? Peue modal? Jaroe neueng geujok, tangga jok seudeukah, ék ceurik ka asée. Bahasa kasa, nyoe bahasa halôh jih, tameuseudeukah jaroe neueng tajok, jaroe wie bék jiteupeue. Berarti ikhlas. Bék peugah-peugah tanyoe daerah modal, hana sangkut paut tanyoe ngon Indonesia nyan. Dan Indonesia pih nanggroe baru. Hana hubungan sejarah, hana hubungan kerajaan, hana hubungan Islam, hana hubungan teupeu. Sabab Islam pih awaknyan ureuëng geupeurunoe lé nèk geutanyoe. Bèk treuk gara-gara ipeugah awaknyan Islam nyoe hana muprang ngon teungku awaknyan. Kan peukara masalah Islam nyoe peukara reupah nanggroe, nanggroe tanyoe ya reupah lé awaknyan. Jadi poin jih, jadi bèk lé tajak deungoe nyoe bahasa-bahasa kontra intelijen oleh kalangan ureuëng tokoh-tokoh agama trok dari Pulo Jawa, peu keu kiai nyoe, peu keu habib nyoe, habib jih, lakée meu'ah lôn hana seubut nan. Dijak u Aceh, ya peugah, nyoe Aceh jeuet merdeka, nyoe merdeka Aceh habéh Islam di Indonesia. Hana sidroe jaga, taubah jih Aceh nyan lagée ulée, bak awak kamoe badan, peue jak koh takueng badan, matilah Islam. Nyan bék neuk deungoe nyan. Nyan haba peubangai bansa Aceh. Sabab peukara Islam, Malaysia Islam, Brunei Islam, Brunei Darussalam. Hana urusan ngon jak cok nanggroe geutanyoe kan, hana gabuk tanyoe ngon jih. Hana gabuk ngon Islam di Turki, hana gabuk ngon Islam di Jazirah Arab. Cukup le negara Islam di Arab kan. Kan? Ureuëng Islam tu hana masalah kan. Pakon deungon masalah ngon awak Indonesia teunan Jawa mayoritas jih. Karena i reupah nanggroe geutanyoe, jak peubloe Islam, nyan hana jeuet tadeungoe lé. Beurakasoe jih mantong. Lôn teuntang nyan. Begitu singoh ka teudong negara Islam keulayi lagée nèk teuh peujak, peukara tanyoe leubeh harta teuh, leubeh wakaf teuh, leubeh jakeuet teuh, leubeh fitrah teuh, tajok keu awak-awak sampéng geutanyoe, peu keu awak Medan, peu keu awak Padang, kan, takirém. Peue urusan jak ganggu hak bansa Aceh? Hak tameudelat tanyoe, hak tapeuteupat huköm droe teuh, huköm Islam, nanggroe Islam, mandum Islam kan? Ka kafah tanyoe. Lagée awai. Jadi bék na lé uroe nyoe ureuëng Aceh ban dipeugah Islam nyan hanjeuet prang Jawa nyan ureuëng Islam, nyan bék na deungoe. Nyoe lakée ma, lôn peugah bahasa rasa aju. Nyan politik awaknyan digiring isu Islam supaya bék tamuprang jih, jih icok nanggroe tanyoe jeuet. Ya peuék bendera jih jeuet, ya kirém tentara jih jeuet, ipoh tanyoe pih jeuet, icok rat-rat lom nyan hana meuteumé deungoe. Nyan leumoh that dalil jih, hana jeuet tateurimong deungoe. Sabab Indonesia ka lheueh lahé tanyoe ka teudong nanggroe ikheun successor state atau nanggroe seunambong atau established state. Nanggroe nèk indatu ka na. Jadi bék sempat bansa Aceh ingkar keupada nèk indatu geuh nyang ka lheueh geutem maté syahid, geutanyoe ka hana jeuet tateurimong amanah nyoe bahaya that. Bék kheun ureuëng Aceh nyoe, uroe nyoe bék jeuet keu bansa murka. Ha, murka kepada Allah, hana tem lé peudong nanggroe Islam, huköm Islam, Sistem Islam, adat Islam, neupeu Islam nyoe hanjeuet. Dan Indonesia hana hak dijak peutheun Indonesia di Aceh. Nyan dijamin oleh hukum negara dunia. Peue keu konvenan PBB, resolusi PBB, sabe-sabe lôn ulang ata nyoe. Nyoe kan pendidikan dasar. Meunan ilée jeuet lôn peutrok, mudah-mudahan kali nyoe ureuëng Aceh hana lé tapeugah nyoe, tapeugah jih, nyang tapeugah kiban Aceh beumerdeka, titik. Dan hana alasan bagi ureuëng di Aceh, walaupun gobnyan pegawai negeri, walaupun gobnyan anggota DPR, walaupun gobnyan gubernur, walaupun gobnyan bupati. Peukara bupati peuduek sagoe-sagoe lé. Nyang tujuan lam utak bupati nyan, meunyoe buet kreueng nyan, beujeuet keu meunyoe kheun lôn, buet kreueng bak dada bupati nyan, buet kreueng bak dada gubernur, pangkat-pangkat nyan, nyan taanggab mantong nyan cangguek untuk digrob bacé, bék ipeugét keu bacé. Sabab lagée takeumawe, taanggab ju buet kreueng nyan cangguek untuk tadrob bacé, tujuan tanyoe beudrob bacé. Jadi bék ipeugét buet kreueng nyan keu bacé, hana lé peukara andreuk hana. Berarti buet kreueng nyan bagian daripada strategi untuk mendapatkan kekuasaan dan untuk kemerdekaan Aceh, insya Allah. Meunan ilée tetap semangat dan istiqamah deungon buet kreueng bak dada bupati, deungon buet kreueng bak dada ureuëng kana pangkat, beujeuet keu alat strategi untuk mendapatkan kemerdekaan Aceh, insya Allah. Tetap semangat dan istiqamah. Wajéb meusaboh bansa Aceh. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Nyan. Lakée meu'ah Teungku Muhammad, terima kasih Teungku Agam. Lakée meu'ah meunoe ka rôh meukoh bacut. Karena gurée-gurée teungku-teungku mandum nyang na lam komal, terkadang di saat droe gurée teungoh peugah haba atau rakan-rakan laén óh takoh, sebab terganggu konsentrasi óh teungoh geujelaskan. Kadang-kadang lheueh tapeugah haba geutanyoe óh geuneuk lanjut ka han geuteupeue lé. Nyan, dan terkadang na cit rakan-rakan geutanyoe óh gurée teungoh geupeugah haba nyan geurekam. Jadi kadang-kadang geupeugah graffiti. Meunan Teungku Muhammad, jeuet neulanjut, mungkin na uneuk-uneuk meunoe neuneuk peugah atau neuneuk teumanyong bak Teungku Agam, jeuet buka mic. Nyang keu kiban lôn lakée meu'ah di Teungku, karena ka peugah lagée nyan. Karena haba bunoe seuuem darah tu nah. Hai nan mantong lôn peugah Teungku, hai. Lôn lakée meu'ah. Jeuet, jeuet, jeuet. Hana peue. Hana peue Teungku Muhammad. Hana masalah nyan. Jadi hana pertanyaan bak droeneuh kepada gurée geutanyoe Teungku Agam? Teungku Muhammad? Nyang keu lôn deungoe mantong Teungku, Teungku. Oh, gét, gét.